Sebakul, oh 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 sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh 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 sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Sebakul. Nyok, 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 yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya ya. Ame tekan tombol lonceng, biar kagak ketinggalan. Pencetnya sekali aja. Terus pencet deh gambar jempol, jempol yang ke atas ya, bukannya ke bawah. Terus pencet deh tombol yang beginian, bagikan ya. Saudare, tetangga, teman, pacar, atau mantan juga boleh kok. Berbagi kebahagiaan, kagak ada salahnya kan ye. Terus baginya lewat media sosial seperti Facebook, WA, Instagram, atau media sosial lainnya. Terima kasih. Ya, kalau sama sebenarnya jalan yang kerjaan. Mana si Bapak ya? Bang, Bang nanya Bang. Rumah yang lagi direnovasi sebelah di sini kan yang renovasi sebelah mana Bang? Bang, bang, abang ke sana Bang. Maju dikit baru saya. Lagi. Maju dikit, ada sebelah kanan Bang. Sebelah kanan. Iya. Oke. Makasih Bang ya. Iya, ya. Itu boleh apa itu? Mana sih rumahnya? Katanya di sini. Bang, numpang nanya. Rumah yang lagi direnovasi di sini di mana Bang? Itu Bang, di situ tuh Bang. Tuh, oh itu. Iya. Oh iya iya Bang. Makasih Bang ya. Iya, sama-sama. Hei, hei. Ngapain lu? Bantu aja ketokin. Lu marah, gimana? Biasa kita mah. Ah. Ya, lu nggak tahu gua aja. Gua mau ngomong ngapain itu? Ah. Ngapain? Lu gua nggak ngeliat ngapain? Gua emang lu nggak ada kerjaan lain apa, Pak? Ya, Yalah. sepi. Weh, lu tahu orang bolak-balik rame lu kata sepi. Ya ada aja Bil mau kerjain. Ya bukannya begitu, Pak. Mau lu kagak mau kerja di kantoran gitu. Ya tinggal duduk doang. Jangan segala batu ketokin. Lah emang ini gua ngapain? Bukan duduk. Ya bukan begitu maksud gua, tinggal duduk cuma tanda tangan begitu kayak orang-orang. Sama aja Bil, kerja di mana juga begitu. Ya, Pak, gua juga duduk aja ribet banget ini mau diduduk. Jauh, Pak. Ini lu budak ya, stager. Duduk aja di atas. Kira-kira lu gua senang, lu kata gua toke. Emang apa Bil? Emang apa lu mau kemana? Mendingan ikut dah. Mana? Lu nggak mau kerjaan situ. Lu budak kali lu ngapain? Lah emang lu ngetokin batu mulu. Kerjaan apa begini, Pak? Nyampe-nyampein doang. Lu ngapain lagi Bil di rumah? Tidur makan, capek. Nah, udah nih ikut aja dah. Kemana? Nah, kerjaan yang enak kan yang mendingan daripada begini capek. Jalan mana sih Bil? Orang lagi kerja ganggu-ganggu aja. Bukannya bantuin. Agak. Ah, jadi gua diomelin. Harus. Bilang juga apa? Lu kalau udah kerja jangan diaru-aru udah. Enak kan lu diomelin. Lu sial demen banget lu giliran orang susah. Brengsek lu. Rasain lu. Lu ngomong. Lu mau ngerokok? Gua lapar ini. Ayo goceng, Pak. Nggak punya duit. Nggak punya duit. Ya Allah, Bil. Lu gua denger paling udah gajian. Nih. Buset kucing. Tadi minta goceng. Wah, lu kuatan, Pak. Mana dapet Bang sebungkus goceng. Lu mau? Lu begitu aja sama gua. Nih gua nih ya. Ya. Udah gua balik dah, Pak. Ya. Balik ya. Sebakul, oh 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 sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh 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 sebakul. Lu tinggi amat ini, buset. Lihat gak sampai dangak. Orang mana? Enak-enak banget ngeliatnya pada kerja. Sama cari kerja ya? Aduh, gak mau. Apaan ya? Bisa kerja tempatnya begini. Padahal mah ngarep banget gua bisa kerja tempatnya begini. Pasti si Babang ngiri nih kalau gua kerja tempatnya begini nih. Biarin, ntar, Baba, biarin dia lihat. Gua kerja tempat ginian. Wah, security. Mana ya? Security. Lanjut. Pak, Ya. mau nanya nih. Selamat sore. Iya, Pak. Mau nanya, Pak, kira-kira di gedung yang gede begini ada lowongan nggak, Pak? Aduh, untuk sementara ini saya juga kurang paham masalahnya. Kalau saya sini kan wilayah. Iya. Ini kan reporting ada dua ya. Iya. Mungkin ada situ juga harus ngelapornya ke sana, ke pusat. Oh, bukan di sini ya, Pak? Iya, bukan di sini. Kalau yang untuk orang tukang taman kayak gini ada. Tukang kebon gitu. Iya, tukang kebon. Pengen kita, Pak, tuh yang kayak orang-orang begitu. Kayak orang-orang. Iya, kerja di tempat-tempat begini enak. Jangan kayak orang-orang, ntar orang nyungsep mau nyungsep juga, jangan diiniin. Ngomong dari mana? Sono, no, saya dari kampung Kosambi sono, jauh Kosambi? bener, iya. Aduh, saya pengen banget jadi seperti itu. Dah, kalau begitu, Bang. Makasih banyak nih ngomongnya. Ya. Oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Aduh, susah amat cari kerjaannya. Keringet berlender. Jalan dari beduk subuh sampai jam segini belum aja dapet, heran dah. Kok tiap kali diberhentiin, mana lagi nih kerjaannya? Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Bu. Kubil. Saya titip pakai es, boleh nggak, Bu? Tapi cuma 2.000. Boleh, bang, kasih ya, Bu. Banget jalan, aduh, masya Allah. Oh iya, Bu. Aduh. Makasih ya, Bu. Dari mana, Mas? Lamar kerja, Bu. Susah banget ya, Bu, zaman sekarang ya kerja. Harus kayak gitu juga ya? Iya. Habis gimana ya? Susah, Mas, sekarang. Iya, kan lagi corona kayak gini, makanya susah banget ya kerja. Banyak juga yang udah kerja pada dikeluarin. Iya. Emang si Bu anaknya ada yang dikeluarin juga? Ada kemarin keluarin sih enggak, sementara ditutup. Oh, ditutup. Tapi mending, Bu. Masih sih. Masih kerja kan tapinya? Masih. Mending kalau masih kerja mah, Bu, enak. Kalau saya diberhentiin. Nah, itu banyak juga yang pada diberhentiin juga. Iya. Ya, mudah-mudahan aja kalau setelah begini nggak aman-aman. Iya, amin. Doain aja, Bu. Dong, ngomong doain juga nih, Bu, biar cepet dapet kerjaan. Amin. Siapa tahu. Nah, kalau udah punya duit kan bisa mampir di sini tiap hari. Gitu. Boleh, boleh. Boleh, Bu ya. Iya. Doain aja, Bu. Iya. Yaudah, Bu ya. Makasih, Bu ya. Makasih. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil gayanya sebakul. Si Baba sering kena kibul. Si Kubil laganya tengil. Si Baba suka cengar-cengir. Kayak kencing lagi. Boleh kalian lupa kencing. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Kayaknya banyak pintu. Turun. Pintu. Tapi kayak kaca. Mbak, ini kaca atau pintu, Mbak? Ini kaca atau pintu sih? Itu lift. Oh, ini lift. Ini tuh. A few moments later. Aduh. Nah, gaji gua. Bagus juga nih gedung. Lumayan. Numpang ampas. Bang, isi Bang. Ya. Aduh. Mbak, keluarnya dari mana Mbak? Keluarnya dari mana? Itu seru aja. Oh, kesana. Makasih ya Mbak. Mbak judis banget. Mbak, Mbak. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Ya, pas Kubil. gitu terbuka, tertutup. Buset. Wah, HP-nya begini tuh. Norak amat sih gua. Ya Allah, ampun, susah banget kayaknya. Ini gedung begini butuh berapa tukangnya ya? Boleh gua kerja lowongan mah dari lah. Kuliah. Pak, oh, salam. Atas kan banyak. Oh, di sana sedikit lagi ya. Masih Pak ya. Aduh, mantap. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Lega sih. Waduh, tapi bagaimana mau kerja di kantoran? Masuk gedung aja keluarnya keder. Kayak nggak cocok gua kerja di tempat begini. Aduh, nyari kerjaan di mana yang cocok buat gua ya? Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil gayanya sebakul. Si Baba sering kena kibul. Si Kubil laganya cengil. Si Baba suka cengar-cengir. Hei, sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Bang, Bang, berapa? Satu Bang, satu. Bang, 2.000 tadi. Waduh, lagi sepi begini beli 2.000 Bang. Ya bagaimana Bang, punyanya 2.000 Bang. Udah, sedapatnya aja Bang ya. Iya Bang. Saya penuh amat Bang. Udah, biarin diminum ini Bang. Oh gitu. Saya terima nih Bang duitnya ya. Iya, makasih Bang ya. Aduh, siapa Bang? Saya doain rezekinya banyak Bang. Amin, alhamdulillah. Biar laris Bang ya. Iya. Saya terima nih Bang ya. Iya. Kurang. 2.000 dapat banyak. Cari. Tadi habis dagangannya diborong orang. Amin ya Allah. Alhamdulillah bisa minum. Malah seger banget yang tehnya. Lak-lakan kayaknya basah sampai. Duh, bentar. Saya tuh orang begitu kalau belum mati jangan dikuburin dulu itu. Baik bener orangnya. Ah, pulang ah. Capek. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Kagak dapet. Ngelamar gak susah banget dah. apa-apa kerjaan apa juga, yang penting kita kerja dulu. Yang penting dapat duit bisa makan. Lagi begini nih, lagi corona. Iya dah, besok mau gue nyari aja dah yang ya si Baba kali ya. Ya ujung-ujungnya gue jadi kuli juga kayak si Baba. Masih iya. Tadi udah ngatain dia, udah ngeledekin dia. Sekarang gua kemakan omongan sendiri kalau begitu mah.